illallah, la ilaha. Niŋ n na saahiboolu, itolu fanaŋ i loota wo le kaŋ, duniyaa tiɲaata ɲaa wo ɲaama, wolu dammaa le be duŋ na arijana de. Bari woto koolaa, ɲiŋ kafoolu bee maŋ ke arijana diŋolu ti. Ɲiŋ nak, Alkuraana aayoo le miŋ ye a loŋ ko hakkilituwoo lem hadamadiŋolu bee ye. Kaatu a naata jii ahlu kitaab kaŋ, kitaabu dunkeelu kaŋ, Kiilaa ye a fasari, a ye misilimoolu fanaŋ daa dundi jee, ko duniyaa be labaŋ na teŋ ne. وكانوا شيعا لست منهم في شيء. I maŋ tara wolu kono. إنما أمرهم, i la kuuɲaalu, إلى الله, a be labaŋ na Ala kaŋ. ثم ينبئهم, wo koolaa Maariyo si i kibaar, a si i londi, laakira koridaa kono, بما, feŋ na, كانوا, i tarta nuŋ, يعملون, ka a baara duniyaa kono. Kiilaa ye a fo, sallallahu alayhi wa sallam, ŋa a muta Arbaat ibnu Saariyata, Kiilaa la saahiboo lem, a ko luŋ kiliŋ Kiilaa ye n salindi a la misiroo kono. Kabiriŋ moolu pareeta, a naata a ɲaatiliŋ moolu la. A ye n kawandi, a ye moolu kawandi, ka i diyaamundi niŋ kumakaŋo le miŋ ye a loŋ ko moolu maŋ dali a la, Kiilaa la diyaamu ɲaa to. Moolu kijoo farata, saahiboolu bee kumboota kija faroo kamma. A ko, ate Arbaat ko a ye ko, ite Ala la Kiilaa, a ka boŋ ko i la ɲiŋ kawandoo, i pareeta ka sara moolu la ko ite bi taa la le. Silaŋ nak, i be muŋ ne dii la n na, i be muŋ ne karafa la misilimoolu bulu? A ko Kiilaa ko a ye ko, أوصيكم بتقوى الله العظيم. N be ali yaamari la ali si sila Mansa Tallaa la. Ala ɲaasilaŋo daal, ate dammaa le ye nafaa soto hadamadiŋo ye sako misilimoo. أوصيكم بتقوى الله. Hadamadiŋo si sila Ala la sako nak misilimoo. Kiilaa ye wo daala wosiyo le dii nuŋ a la saahiboolu la tumoo miŋ na i ye a ɲininkaa. A ko i ye ko ali sila Ala la. Ali si soŋ fanaŋ, ali ka i la moyi kuma kendoolu la. Ali ka noomaroo fanaŋ ke. Dukare ali kana a ke balannaa ti duniyaa kono. إياكم، أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة. Ali kana a ke balannaa ti. Hani a tara nuŋ joŋo le labanta a ye ali mara, dukare ali ali soŋ a maarii ye, ali ye a nooma. Kaatu, niŋ meŋ baluuta alitolu kono, a be waaliyo je la misilimoolu teema, waaliyo miŋ ye a loŋ ko a be siyaa la baake. Bari niŋ waaliyo futata, a funtita ali kaŋ, dukare, وعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، تمسكوا عليها وعضوا عليها بالنواجذ. إياكم وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. A ko i ye ko moo wo moo baluuta ali kono, a be waaliyo je la de misilimeyaa kono. Moolu te kambeŋ na muk ɲiŋ diinoo la. Bari niŋ wo waatoo siita, dukare, ali soŋ ali ye n na sunnoolu muta, ali ye n na siloo muta, aniŋ n na haliifoolu, Abubakar Sadiq, Omar ibn al-Khattab, Usman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib, كرم الله وجهه. Dukare n na saahiba kendoolu la siloo, ali wo fanaŋ muta. I bee le tilinta. Dukare ŋa meŋ fo ali ye teŋ, ali ali hakkiloolu tu jee, ali a muta kendeke, ali a kiŋ, ali si a kiŋ nak aniŋ tankadaŋo la. Fo ɲiŋ kamma a te kana la ali la. N be ali yaamari la, n be ali hakkiloolu bulandi la, dukare ali ali hakkiloolu tu aniŋ bidaŋolu meŋ ɲanta funti la duniyaa jamaani labaŋo la. Moolu mennu ye a loŋ ko i be kafoolu loo la, i ye a yiriwandi, i ye a ke ko misilimeyaa lem, a ye a tara bidaŋo lem, misilimeyaa te a kono. I si a je doroŋ, a te labaŋ na fo, a te mee la doroŋ i ye hadamadiŋolu filindi. Anduŋ filoo, ate lem dimbaa siloo la. وكل ضلالة في النار. A ko Kiilaa ye ɲiŋ yaamaroo dii saahiboolu la, tumoo meŋ na a ye i kawandi, fo doo wulita a ye a ɲininkaa ɲiŋ ɲininkaaroo la. Alkuraanoo ko, من جاء, moo wo moo ye naatindiroo ke, بالحسنة, kuma ɲiimaa la, kuma ɲiimaa duŋ fasarilaalu bee ko, wo lem لا إله إلا الله. Kaatu niŋ i ye a je, i ko ate lem لا إله إلا الله, wo lem kumoo ti meŋ ɲiiɲaata kumoolu bee ti. Kuma wo kuma, hadamadiŋo si a fo noo, a si baraajoo soto jee, لا إله إلا الله wo le ɲiiɲaata a ti. Wo le ye a tinna fasarilaalu ko, الحسنة wo lem لا إله إلا الله. من جاء, moo wo moo ye naatindiroo ke, بالحسنة, kuma ɲiimaa la, فله, a tarata wo maarii ye, عشر أمثالها, a ɲoŋ 10, a be wo soto la baraajoo kono. ومن جاء, moo wo moo ye naatindiroo ke, بالسيئة, kuu jawu baaroo la, فلا يجزى, i te jooroo ke la a maarii la, إلا مثلها, fo wo ɲoŋo doroŋ. وهم, itolu moolu, minnu ye a loŋ ko i ka le joo, لا يظلمون, i te tooɲee la. Moo le ti jee miŋ ye a loŋ ko i si a tooɲee. Kuma kendoo niŋ misilimoo ye a ke, waranto a ye a fo, i be a joo la a ɲoŋ 10 na. Bari wo lem joo ti miŋ ye a loŋ ko nak, wo le dooyaata a bee ti. Wo le ye a tinna Alkuraanoo ye a samba naŋ. Bari moo doolu bi jee moolu kono, wolu la kuu kendoo, Ala be a joo la siiɲaa 70. Moo doolu bi jee, i la kuu kende kiliŋ, Ala be i joo la siiɲaa 700. Moo doolu bi jee, i la kuu kende kiliŋ, Ala be i joo la بغير حساب. Jooɲaa miŋ ye a loŋ ko kontiboo te tara la jee. A be siyaa la fo moo te a konti la noo. Wo le ye a tinna Kiilaa صلى الله عليه وسلم, a ye ɲiŋ fo a la kawandoo kono hadamadiŋolu la. A ka boŋ ko wo tumoo a ka ntolu le fo. Ntolu miŋ ye a loŋ ko n maŋ maabee a la baluwo la. A ko: الله الله في أصحابي، لا تتخذوهم غرضا من بعدي، فوالذي نفسي بيده، لو أنفق أحدكم مثل أحد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفه. A ko, ali sila Ala la, ali sila Ala la, n na saahiboolu la karoo la. Ali sila Mansa Tallaa la, n na saahiboolu la karoo la. Ali kana n na saahiboolu muta, ali ye i ke tuluŋ feŋ ti. Ali kana n na saahiboolu muta n kooma, ali ye i ke tuluŋ feŋ ti. N be kalla Mansoo la semboo kaŋ, miŋ ye a loŋ ko nte Muhammad, niyo be wo Mansoo le bulu, ko niŋ a tara nuŋ, alitolu hadamadiŋolu, alitolu misilimoolu, mennu ye a loŋ ko ali maŋ maabee n na baluwo kono, niŋ a tara nuŋ kiliŋ na alitolu kono, ate le ye sanoo soto miŋ ye a loŋ ko a siyaata fo a ye Uhud beroo sii, a naata a bondi, ka a teyi ka a ke sadaa ti, fo a bee banta, n lafita ali si a loŋ ko a la wo baraajoo aniŋ n na saahiboo la muudu kiliŋ, a te a sii la. Hani niŋ a tara nuŋ muudoo talaŋ teemoo, n na saahiboo ye wo le ke sadaa ti, alitolu misilimoolu kono, doo ye sanoo ke sadaa ti, miŋ ye a loŋ ko a siyaata fo a ye Jabalu Uhud sii, Uhud beroo, ali si a loŋ ko ali te tarandi la noo baraajoo la. Wo kamma la, moo si i la ŋaniyoo ɲiɲandi. Moolu ka ɲoo daŋ ɲaamiŋ nak, baaroolu la aniŋ baraajoo, wo lem ŋaniye ɲiimaa doroŋ. Sondomoo la seneyaa, feŋ ti jee, waroo ti jee, haasidiyaa ti jee, naafikiyaa maŋ tara jee. I si a je hani i ye domandiŋo ke doroŋ, Ala si a siyandi i ye. Ŋa a fo nuŋ ko doolu bi jee siiɲaa 10, Ala ka i joo wo la. Doolu bi jee siiɲaa 70. Doolu bi jee siiɲaa 700. Doolu bi jee بغير حساب. Ala be i joo la le jooɲaa miŋ ye a loŋ ko a maŋ dandulaa soto. Fasarilaalu ye hasanatu taa, i ye a ke لا إله إلا الله. لا إله إلا الله la waroo kamma, bari daa الحسنة wo lem kuu ɲiimaa doroŋ. I ye a fo le waranto i ye a ke. Saloo kuu ɲiimaa lem. Ala too finkoŋo kuu ɲiimaa lem. Jakaboo kuu ɲiimaa lem. Ala batoolu bee daal. Feŋ wo feŋ niŋ i ye a loŋ ko i ye a ke, i ye a ɲiɲandi doroŋ, فله عشر أمثالها. I be siiɲaa 10 soto la jee a dooyaata ɲaa wo ɲaa ma. Alkuraanoo ko, Kiilaa ye ko, قل, a fo ko, إنني, nte Muhammad, هداني ربي, n Maariyo ye n kanda le. هداني ربي, Ala ye n tilindi, إلى صراط, ka taa siloo kaŋ, مستقيم, miŋ ye a loŋ ko a be tilindiŋ. دينا, a keta diinoo ti, قيما, miŋ ye a loŋ ko a be tilindiŋ. ملة إبراهيم, wo lem annabilaa Ibrahima la diinoo, حنيفا, a be jenkeriŋ ka sirikeyaa diinoo tu jee. وما كان, Ibrahima maŋ tara nuŋ, من المشركين, fulankafumoolu kono. Niŋ misilimoo ye ŋaniya siti ke, ka kuu jawoo baara, a naata a bula, i te junuboo safee la a ye. Niŋ a ye a bula nak Ala ɲaasilaŋo kamma, i si baraajoo safee a ye. Niŋ misilimoo ye ŋaniya sitoo ke, ka Ala sooki, a naata a baayi, i te feŋ safee la a ye. Niŋ a ye a baayi Ala ɲaasilaŋo kamma, feŋ maŋ a bantambindi de, bari a silata Ala la doroŋ a ye a tu jee, i si kuu ɲiimaa safee a ye. Niŋ misilimoo ye ŋaniya sitoo ke, ka kuu jawoo ke, a naata a ke, i si kuu kiliŋ safee a ye kuu jawoo la. Junube kiliŋ, i si wo safee a ye. Ɲiŋ Ala la fisamanteyaa, aniŋ a la hinanteyaa hadamadiŋo kaŋ doroŋ, a ka wo le yitandi ɲiŋ dinkiraa to. Qul, a fo i ye ko, inna salati, nte Muhammad na saloo, wa nusuki, aniŋ na Ala batoo, wa mahyaya, aniŋ na baluwo, duniyaa baluwo muumee, wa mamati, aniŋ na saayaa, lillahi, a bee tarata Ala ye. Rabbil alamina, daafeŋolu muumee Maariyo. La sharika lahu, fulankafo maŋ tara a ye, ɲiŋ ŋa ɲiŋ kumoo meŋ fo teŋ. Wa bidhalika, ɲiŋ kumoo meŋ ŋa a bankee teŋ, nte Muhammad, tawhiidoo ɲiŋ, umirtu, i ye wo yaamaroo le dii n na. Wa ana, nte Muhammad, awwalul muslimin, nte le misilime foloo ti misilimoolu kono. Nte le misilime foloo ti ɲiŋ misilime mantoo kono. Ala ko kiilaa ye ko, a fo Makkankoolu ye, a fo jalambatulaalu ye ko, nte de n be Ibrahima la diinoo le kono. Ibrahima duŋ a maŋ ke fulankafu moo ti nuŋ. Anduŋ, nte la saloo, Ala le taa mu, Ala le ka a tinna n ka salijoo muta ka sali. Kuu koteŋ daa ti jee. N na Ala batoolu, nusuki, kabiriŋ hijoo, hijoo tanoo, a muumee, Ala le taa mu. N na duniyaa baluwo, n na baaroolu bee duniyaa baluwo kono, a bee Ala le taa mu. Anduŋ n na saayaa fanaŋ, a be Ala le bulu, Rabbil alamina, meŋ keta daafeŋolu Maariyo ti. Nte anduŋ Maariyo le meŋ maŋ fulaŋo soto, anduŋ Ala ye n yaamari wo la, ali bee si a loŋ ko nte le misilime foloo ti, meŋ sonta a Maariyo la yaamaroo la, misilime mantoo kono. Qul, a fo i ye ko, a ghayra Allahi, fo Mansa Tallaa tanoo, abghi, n be ɲiniroo ke la, rabban, Ala koteŋ, rabban, maarii koteŋ? Fo duŋ a si daa, ŋa maarii koteŋ ɲini, meŋ keta Mansa Tallaa tanoo ti? Wo si daa noo? Ɲininkaaroo le meŋ ka bayiroo ke. Wa huwa, anduŋ ate, rabbu kulli shay'in, ate lem feŋ wo feŋ maariyo ti. Wa la taksibu, a buka fankanta ke, kullu nafsin, nii wo nii, illa alayha, fo a ye junuboo meŋ baara a kaŋ, wo dammaa le be tara la a kaŋ de. Ala buka tooɲeeroo ke. A maŋ daa, anduŋ a ti daa la, nte Muhammad ŋa maarii koteŋ ɲini, meŋ maŋ ke daafeŋolu muumee bee maariyo ti. Anduŋ junuboo te wara la hadamadiŋo jaatoo kaŋ, fo Ala ye feŋ lafi a ye jee miŋ ye a loŋ ko a maŋ a ke. Wa la taksibu kullu nafsin illa alayha. Anduŋ, wa la taziru, a te junuboo duni la noo, niyo te junuboo duni la noo, waziratun, niyo miŋ ye a loŋ ko junube baaralaa lem, wizra ukhra, nii koteŋ na junuboo, Ala te soŋ na. Ala te soŋ na i diŋo ye junuboo baara, ite ye a duni, a ye a tara i maŋ a kuluu a kaŋ, i maŋ a saabu, Ala te soŋ na wo la. Ala te soŋ na i la musoo ye junuboo baara, Ala ye a ɲapi i kaŋ, a ye a tara i maŋ a yaamari a la, a ye a tara i maŋ a yitandi a la, a ye a tara a maŋ diyaa i ye. Summa, woto koolaa, marji'ukum, ali la muruŋ dulaa, ila rabbikum, a ka taa ali Maariyo le kaŋ. Ali bee be muruŋ na Ala kaŋ, fa yunabbi'ukum, a si naa ali kibaari, bima, feŋ na, kuntum, ali tarata nuŋ, fihi, Mansa Tallaa la kara la, takhtalifuna, ka tara waali. Ali la waaliyo duniyaa kono jaŋ, doolu ye kuu doolu support, doolu ye a against, doolu kambenta kuu doo to, doolu ye a kanu, doolu maŋ lafi a la. Ali la waaliyo hadamadiŋolu, a te bo la noo duniyaa kono jaŋ. Laakira looluŋo le, niŋ ali naata n si ali kibaari, jumaalu le be tooɲaa kaŋ nuŋ. Fa yunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifuna, ka waaliyo ke jee. Wa huwa allazi, ate le Mansoo ti, ja'alakum, a ye ali ke, alitolu hadamadiŋolu, khala'ifa al-ardi, ali keta bankoo mararilaalu ti. Khala'ifa al-ardi, ali ka ɲoo jooseyi bankoo kaŋ. Wa rafa'a, a naata cikandiroo ke, ba'dakum, doolu la alitolu kono, fawqa ba'din, doolu kaŋ, darajatin, darajoolu la. Liyabluwakum, a ye a ke doroŋ, liyabluwakum, ɲiŋ kamma, a si ali jarabi. ka ali juubee, فيما, feŋ na, آتاكم, a ye ali dii ali la. إن الله, Ala, سريع العقاب, Mansoo lem meŋ a la yankaŋ kotoo be tariyaariŋ, وإنه, ate Mansoo, لغفور, yamfalaa lem, رحيم, neemalaa lem. N baadiŋolu, a ka boŋ ko waatoo banta, n si loo jaŋ fo waati koteŋ, إن شاء الله سبحانه وتعالى. Alkuraanoo la barakoo, Alamaa Ala ye a jindi Gambiya bankoo kaŋ, aniŋ misilimoolu la bankoolu muumee bee kaŋ. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم. N na programoo meŋ keta Alkuraanoo la tafsiiroo, n ka naa wo le futandi ali ma, إن شاء الله سبحانه وتعالى. Ɲiŋ jumaŋ tambilaa, n na loodulaa Alkuraanoo kono, wo lem dinkiraa meŋ Mansa Tallaa ye bankeeroo ke jee: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين، لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. Fo sooroo la bandulaa to, jee le mu n na loodulaa ti nuŋ. Kiilaa, صلى الله عليه وسلم, Ala ye a yaamari ko, a si a fo ko, a la Ala batoo, aniŋ a la liimaaniyaa, a la hijoo, a la leyeŋo la kannatayiroo, a la saloo, a la jihaadoo, jakaboo, a muumee Ala dammaa le taa mu. A la baluwo niŋ a la saayaa, Ala dammaa le taa mu. A ye wo fo a ye, bari annabiyomoolu bee fanaŋ be wo le ɲaama. A ye a nooma fo a ka a fo ko, لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. A ka boŋ ko ate le misilime foloo ti misilime mantoo kono. Bari janniŋ a ka naa, misilimeyaa dammaa le be duniyaa kono. Annabiyomoolu bee mu misilimoolu le ti. فالأنبياء كلهم مسلمون. I bee mu kilirilaa le ti fanaŋ ka taa misilimeyaa diinoo kaŋ. Annabilaa Nuuhun, ate le ye ɲiŋ bankee nuŋ. A ko, فإن توليتم فما سألتكم من أجر، إن أجري إلا على الله، وأمرت أن أكون من المسلمين. Annabilaa Nuuhun le ye wo fo nuŋ, ko n ka meŋ, n baadiŋolu, n ka meŋ dii ali la teŋ, niŋ ali maŋ soŋ a la, ali ye ali koola dii, nte de maŋ a fo ko ali ye n joo jee, kaatu Ala le be n joo la. Bari nak, Mansa Tallaa ye n yaamari, ŋa ke misilimoo ti de, ŋa tara misilimoolu kono. Annabilaa Nuuhun le ye wo fo, وأمرت أن أكون من المسلمين. Annabilaa Ibrahim, ate fanaŋ ne ye ɲiŋ bankee. إذ قال له ربه أسلم، قال أسلمت لرب العالمين. Mansa Tallaa ko a ye ko, Ibrahim, soŋ, i ye duŋ misilimeyaa kono. A ko a ye ko, Maariyo, wallaahi n dunta misilimeyaa kono, ŋa n faŋ dii daarilaa Mansoo la. Annabilaa Yusuf, عليه الصلاة والسلام, ate le ye a fo nuŋ ko, توفني مسلما وألحقني بالصالحين. Maariyo, Alamaa i ye n faa misilimeyaa kono. Alamaa i ye n kafundi i la joŋ ɲiimaalu fanaŋ kono. Annabilaa Yusuf le ye wo fo. Annabilaa Muusa, عليه الصلاة والسلام, ate fanaŋ ye ɲiŋ fo nuŋ. A ko, يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين. Niŋ a tara ali toŋondita Mansa Tallaa la, woto ali ali faŋ suji Mansa Tallaa la semboo kaŋ, ali ali faŋ dii Ala la, ali jiki Maariyo la, إن كنتم مسلمين, niŋ ali keta misilimoo ti. Woto misilimeyaa yaara faŋ, ate dammaa lem diinoo ti meŋ Ala ka a jindi annabiyomoolu kaŋ nuŋ. Xanaa kay, hadamadiŋolu le ka too ɲini wo diinoo ye doroŋ, ka a yelemandi ka a fo ko diina kaari, bari yaara faŋ diina kiliŋ dammaa, wo le nene tarata Mansa Tallaa bulu. Wo le ye a tinna Kiilaa fanaŋ ko, وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. Alkuraanoo, ŋa a fo nuŋ ɲiŋ programoo meŋ tambita ko Alkuraanoo ko, ولا تزر وازرة وزر أخرى. Moo la junuboo te sawuŋ na moo kaŋ. Bari nak, niŋ ŋa wo fo, wo lem junuboo meŋ i ye a ke moo maŋ i maakoyi jee. I ye a ke a maŋ ke ko moo le ye saaboo dadaa i ye. Niŋ moo ye i maakoyi jee, ate fanaŋ be junuboo soto la jee de. I la wo baaroo, hani a maŋ maabee jee, ate fanaŋ be junuboo soto la jee de. Wo le ye a tinna Kiilaa, صلى الله عليه وسلم, a ko, من سن سنة سيئة فعليه وزرها ووزر من عمل بها إلى يوم القيامة. Kiilaa ko, moo-wo-moo ye sunnoo londi, ye siloo dadaa moolu ye miŋ ye a loŋ ko sila jawoo lem, Ala sooki siloo lem, ye a dadaa, ye a tu hadamadiŋolu ye duniyaa kono jaŋ, i faata, i si a loŋ ko i la wo sunnoo, a junuboo, moo-wo-moo ye kuu ke jee, fo janniŋ alkiyaama loo luŋo, a maarii, a be a la fansuŋ junuboo soto la, a ɲanta a soto la ɲaamiŋ. Bari ite fanaŋ ye miŋ ye a loŋ ko ite le ye wo baaroo dadaa moolu ye, ye a yitandi moolu ye, ite le ye a foloo, ite le ye semboo dii moolu la, i si a loŋ ko i be niyo soto la jee, anduŋ wo te hadamadiŋolu la niyo talaa la jee to. Fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyama. Wo kamma la nak, moo si junuboo ke noo, doo fanaŋ si junuboo soto noo jee, bari a ka a tara le, a maarii le ye i maakoyi jee. A ka boŋ ko Ala ye i harijee diŋo la, i maŋ a kuluu, i maŋ kuu kendoo yitandi a la, fo kuu jawoo, aniŋ Ala sookiroo doroŋ, i ye wo le yitandi a la, fo a keebaayaata wo kono, i be a je la ko kat, a ye kuu-wo-kuu ke, i fanaŋ be niyo soto la jee. Wo le ye a tinna Alkuraanoo ko, qu anfusakum wa ahlikum naaran. Alkuraanoo naata a fo kotenke ko, Mansa Tallaa, a ye alitolu hadamadiŋolu ke, ali keta jooseeyilaa ti Ala la bankoo kaŋ. Alitolu lem xalaifa al ardi. Alitolu le ka ɲoo jooseyi bankoo kaŋ. Niŋ doo bota jee, doo ye bajonkoo ke. Niŋ doo bota jee, doo ye seyi a noo to. A be wo le ɲaama, xalaifa al ardi. Bari alitolu hadamadiŋolu, ŋa alitolu le ke fanaŋ xaliifoo ti n na bankoo kaŋ. Alitolu le maralaa ti bankoo kaŋ. Alitolu le moo alifaalu ti Ala la bankoo kaŋ. Hadamadiŋo lem alifaa ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Ɲiŋ bee Ala lafita le, hadamadiŋo si a miira, a si a loŋ ko a ɲanta juloo joo la le. Ala ye dontoroo meŋ ke a ye, hani a tara a maŋ a bee joo noo, bari a ɲanta Mansa Tallaa tentu la. Wa huwa allazi ja'alakum xalaifa al ardi. A naata ka doolu la darajoolu cikandi doolu kaŋ. Doolu ye naafuloo soto ali kono ka tambi doolu la. A ko a la baaroo lem wo ti. Doolu ye jaatakendeyaa soto ka tambi doolu la. Doolu siimaayaata ka tambi doolu la. Doolu ye londoo soto ka tambi doolu la. Doolu keta mansakeelu ti, doolu keta doobaalu ti. Ɲiŋ bee, wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajatin. A si ke tawhiidoo ti nak, a si ke kuu ti meŋ kummaayaata baake misilimoo ye. Ala la ɲiŋ baaroo, i ye a je daa-wo-daa, a si i jusuu sumayaa, kana haasidiyaa, kana feera jawoo laa moo ye, danko doroŋ a ye i daŋ kuu to, niŋ a maŋ i tooɲee. Kuu le miŋ ye a loŋ ko moo-wo-moo ye wo ke doroŋ, Ala ye ɲiŋ kuwo meŋ saayiŋ ko a la baaroo lem, a ka boŋ ko i lafita wo le soosoo la. Wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajatin. Kiilaa ye a fasari hadiisoo kono, a siyaata baake. Ka a fo ko, ali feere ke, ali si ke moolu ti meŋ ka i lamoyi yaamaroo la. Ali ka laa a nooma fanaŋ, ali si soŋ fanaŋ alifaayaa la. Moo-wo-moo baluuta ali kono, ali be waalii baa je la duniyaa kono. Bari m be ali yaamari la alitolu misilimoolu, Kiilaa le be diyaamoo la. Niŋ wo waatoo siita, ali soŋ alifaayaa la. Ali kana soŋ ali ye duŋ wo waaliyo kono. Hani a tara nuŋ joŋo le ye ali mara, dukare ali soŋ, fo ali si Mansa Tallaa batu noo. Wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajatin. Ɲiŋ bee ŋa a ke doroŋ liyabluwakum fima atakum. Ka a juubee fo fuwaaroo ɲiŋ, a la fuwaariyaa be a tinna la a ye fisaali, a ye kaafiriyaa, a te soŋ na Maariyo la yaamaroo la baŋ? Waranto fo fankamaa ɲiŋ, a la fankamaayaa, wo be a marisi la le, a te balafaa soto la, a ye labaŋ, a ye kaafiriyaa, fo a be tara la wo le ɲaama? Waranto moo-wo-moo hadamadiŋolu kono, Ala ye meŋ jindi i kaŋ, i be Ala tentu la jee, i ye a daani a ye i lafaa, fo i be wo le ke la waranto i te wo ke la? Liyabluwakum fima atakum. Hadamadiŋo Ala ye i londi. Daa-wo-daa, dinkiraa-wo-dinkiraa, i si a loŋ ko a ka i examen le. A ka i juubee le, fo i be pisaali la le, walla i be i faŋ wara la, i ye i faŋ tambindi daafeŋo la, i ye i faŋ tambindi hadamadiŋyaa la, a ka wo dammaa le juubee. Liyabluwakum fima atakum. Bari nak, inna Allaha sari'ul hisab, sari'ul iqab. Mansoo le miŋ ye a loŋ ko a la yankankatoo, a tariyaata baake le, niŋ meŋ ye a sooki. Bari wa innahu, ate de, la ghafurun, yanfalaa lem toŋondirilaalu la, rahimun, neemalaa lem fanaŋ liimaaniyaa moolu la. Aayoo ɲiŋ, silandiroo bi jee a la sookilaalu la. A ye meŋ fo ko, إن ربك سريع العقاب. Bari jikindiroo bi jee fanaŋ Ala batulaalu la. Wo le ye a tinna Abu Hurayrata ye ɲiŋ banke, a ko niŋ a tara nuŋ liimaaniyaa moo, moo kendoo, Ala la moo ɲiimaa, niŋ a tara nuŋ a ye a loŋ yankankatoo meŋ be Mansoo bulu, Maariyo bulu, dennuŋ ate lafi la faŋ ka duŋ arijanna. Kaatu yankankatoo meŋ be Maariyo bulu, a siyaata, a warata fanaŋ. Wo le ye a tinna Alkuraanoo ka a fo dinkiraa koteŋ, ka a fo ko, إن بطش ربك لشديد. إن بطش ربك لشديد. I Maariyo la mutaroo, aniŋ a la yankankatoo, a koleyaata baake. Bari Kiilaa ko, hani kabii niŋ a tara nuŋ kaafiroo ɲiŋ, a ye a loŋ Ala la neemoo be fanuriŋ ɲaamiŋ, aniŋ a la balafaa, aniŋ a la yanfoo, dennuŋ kaafiri kiliŋ te jiki la teyi la ka a fo ko nte te duŋ na arijanna. Ala sookilaa kiliŋ te jiki la teyi la ka a fo ko nte duŋ na arijanna. N baadiŋolu, sooroo ɲiŋ a banta le. Wo lem Suuratul An'am, a banta kayira kono. Alamaa Mansa Tallaa ye kayiroo lafaa, a ye a jiidindi Gambiya bankoo kaŋ. Alamaa Mansa Tallaa ye kayiroo jindi misilime bankoolu muumee bee kaŋ. Alamaa Mansa Tallaa ye kayiroo jindi duniyaa muumee bee kono. Alamaa Mansa Tallaa ye dimbaalu bee faa, fitinaalu miŋ ye a loŋ ko i ka wuli misilimoolu teema. Dimbaa be daa wo daa, ɲiŋ sooroo la horomoo kaŋ, Alamaa Mansa Tallaa ye wo dimbaa dubeŋ. A ye kambeŋo jooseyindi jee to, aniŋ ɲoo maakoyiroo, aniŋ ɲoo kanoo. Alamaa Mansa Tallaa ye wo ke misilimoolu sondomoolu kono. Ye ɲoo kanu, ye ɲoo maakoyi. Alamaa Mansa Tallaa ye hadamadiŋolu bee maakoyi, kayiroo si sabati i teema ɲiŋ sooroo la horomoo aniŋ a la barakoo kaŋ. Kaatu sooroo ɲiŋ, niŋ a tara n maŋ ɲina, ŋa a fo nuŋ kabiriŋ ŋa sooroo dati, ko kabiriŋ a be jii la, malaayika 7,000, malaayika 7,000, wolu le naata a dandaŋ. Wolu le naata Jibril dandaŋ, i be Ala too finkoŋo la, ka Mansa Tallaa jamuŋ. Ɲiŋ kamma Suuratul An'am le ka naa jii Ala la kiilaa kaŋ, bankoo kaŋ, misilimoolu ye. Woto sooroo ɲiŋ a warata baake le. Sooroo lem fanaŋ miŋ ye a loŋ ko a bee le jiita siiɲaa kiliŋ kiilaa ye. Alkuraanoo duŋ a maŋ jii wo ɲaama. Alkuraana aayoolu, waati doo bi jee aaya kiliŋ ne ka jii, aaya fula, aaya saba. Bari Suuratul An'am, a jiita suutoo le. A jiita suutoo, Jibril ye a samba naŋ, malaayika 7,000 naata a dandaŋ. Sooroo ɲiŋ fanaŋ, aaya kiliŋ bi jee, Mansa Tallaa too fula le ye ɲoo nooma jee. Allahu fula le ye ɲoo nooma jee, i be nakiriŋ ɲoo kaŋ. I ko niŋ i be ɲiŋ sooroo karaŋ na fo i futata wo dinkiraa to, haaji wo haaji ye a daani Ala la, anduŋ kuu le meŋ a jarita moo ye a daani Ala la, Ala be a jaara la le. I ye a loŋ duwaa fanaŋ, a ye